Meie küsime teilt, kus on sanatorium? Näete, siin ta on. Ma sooviksin näha selle käskirja koopiat, mille alusel meid siia toodi. Igatas, minule lubati tuba vanniga. Kus see on, küsime teilt? Ma ei näe siin apteki. Juhatage mind apteki. Kõik see, mis teile vajalik on nüüd teie käsutuses. Siin on külalised vett, päikes ja ka tööd jätkub kõigile. Sest sööki valmistame ise. Lihtsalt ise, sest sööklat meil ei ole. Kuidas sööklat ei ole? Kuulake mind hulluks! Teenindavad personalid peale kahe ööd meil koosseisus ette nähtud ei ole. Sest te olete kõik peaaegu terved. No näed. Andestad, siin peab olema eksitus. Noor kapten on meid lihtsalt kellegiga ära vahetanud ja toonud meid sanatooriumi asemel turismibaas. Meiga taes keeldume siin kauem viibimast. Isegi surnuid siin ei austata. Oleks võinud vähemalt silmati kinni suruda. Nahaalid! Minu elulaulul on ilusaid sälme olnud. Aga refrääniks jääte ikkagi teie.